Vannoi gamtina um Kuki chate ho jouse nabonchauvin nilhah pha. Lhatun April nisim 25, Friday nikho in jong nilhah thusoh ngai kit u hite. Thusoh ngai tau hite. Kuki Chief Association, CCPur in, janhi April nisim 24 Thursday nikho chun, kho haosa ho henga thukin hetsahna khat anabol uvin, chuche lekha chun aseina, April nisim 23 Wednesday nikho chun, Kuki Joint CSO ho meeting resolution dungjuiyin, koi hile, inpi le atohkhompi, CSO ho hetpeh louva, mipi kipunkhomna ho, program ho, bandh ho le strike ho, japi kimanchahna ho suboi thei ho, koiman abol thei lou ding tia thulhuhna ana kisem tah toh lhona, haosa hon chutobang bol ding kisa ho, koima atosotna lou diuvin, Kuki Chief Association, CCPur in ahetsah tauve. Tulai thu le la aphat lou jeh le, movement nei jing ihinau toh lhona, tunung tuban le kihoutona umlouva, koi organization hen lang, koi hijeng jongle, koiman ama chama chutobang ho chu abol thei lou ding ahi tin jong ahetsah tauve. Chule Kuki Chief Association hon aseibe nauva chun, nampi damna dinga, haosa ho, village authority hon, akhomite ho akiventup uva, inpi le Kuki CSO ho hetpeh louva, mipi tongkha thei, program ho, bandh ho le strike ho a, haosa hon akhomite ho, koima apansah lou diuvin, thupeh le hetsahna abol tauve. Eastern Kuki Chief Association, EKCA ho le Kuki Students Organization, KSO Kamjong, Kuki Women Union, KWU Kamjong chule South Eastern Kuki Youth Organization, SEKYO hon, janhi April nisim 24 nikho chun press statement khat ahin sodoh uvin, Kamjong District Sahumphung Subdivision huop sunga um Kuki chate chenna Gampal khosung toh Haijang khosung kihallhahna chunga sangtah in phamo asah nau thu ho aphongdoh uve. Galmanchah kichoi a, sun laitah a khosung hallha ho matdoh ahina dinga, government in pan alahna ding u le khosung hallha ho gotna pe ahina dingin ngen jong anabol uvin. Chule Kuki khosung teni le Kamjong District sunga um Kuki ho khosung adang ho jouse venbit ahina dinga government in pan alahna dingin jong Kuki Joint CSO hon ngen jong anabol uve. Chuche khosung hallha ho, mi meidoi ho chu ibola thipbeh cha um u ham, hung kiphong u hen lang, ipi jeh a khosung chu ahallhah u ham, hin hilchen u hen tin Kuki Joint CSO hon ano uve. Hiche Gampal le Haijang khosung hallha ho hi Tangkhul thingnoimi NSCN-IM ho hidingin mi jousen agingmo uvin, World Kuki Zo Intellectual Council, WKZIC ho le Kuki Reformation Forum, KREF hon jong aginmo nau thu ho anaphondoh sau ahitan. Ahinla NSCN-IM thingnoimi hon keiho kahipouve tin suhthengna lekha khat ahin sodoh tauve. NSCN-IM thingnoimi ho hin Meitei gal hi kilepna anei a, Kuki ho chenna khosung ho hitia hi ol ol a hallhah ding agot u hidanin akilang tan. NSCN-IM thingnoimi hon aguh gal a Kuki ho chenna khosung ho asuhmang u hi tam lheh jeng ahitai. NSCN-IM thingnoimi hon a tactics u hi akhel hih lai uvin, sepai uniform akivon uva, sepai dan a Kuki khomi ho akoukhom uva, alomchanga Kuki khomi ho athanau thilsoh jong ana lhungsa ahitan. Chuche a tactics ho jong chu athahbeh a Kamjong le Ukhrul gamkai sunga NSCN-IM thingnoimi hon ahin bol kit tei diuva ginmona lentah jong um ahitai. NSCN-IM thingnoimi hon Kuki chate ho hitia hi ning suhsuh a, seng le lhel a koi ding, Kuki ho akihol lel phat uleh achennau gamsung ho dalhahsah ding ti lunggel le tohgon thuhtah NSCN-IM thingnoimi hon anei u hitei dinga ginmo ahitai. Kukite khosung Gampal le Haijang khosung kihallhahna chunga Kuki Baptist Convention, KBC in phamo asah nau thu ho aphongdoh uvin sangtah in themmo achan uve. Khosunga in kihallha ho jengseh jong hilouva, Gampal khosunga um church office le guest house ho le church property ho ahallhah nau chunga Kuki Baptist Convention in phamo asah nau thu ho aphongdoh uve. Mopohna nei hon chuche khosung teni venbitna dingin panla uhen lang, chule athahbeh a chenlutsah kitna dingin panla uhen. Chule in le thilkeu ho kihallhah pehna chunga compensation ho pehna dinguvin jong ngehna jong anabol uvin. Chule KBC in khosung tundoh kitna dinga panla ho jouse chu katosot ding u ahi tin jong aphongdoh uve. Chule KBC houbung pumpin alainatpi cheh u ahidan thu ho jong aphongdoh uve. Jing nikho April nisim 26 Saturday nikho tengle lomlhang 10 tia kiloikhom hon Bullen Somtol, Thangtingmol a jingkah lam nidan 10 tengle Land is Life, Uniting Voice and Reviving Roots ti thupi mangcha a kikhopkhomna khat anei diu ahi. Kin gona pang ding ho chu jingkah lam nidan 8 tengle Kangvai area ho Matijang ground a kisuto diu, Koitelui area ho Monglinphai ground a kisuto diu, Tuibung area ho Peace Ground muna kisuto ding ahiuve. Kangvai area tailou mun danga kona che ding ho jouse chu D Vaison football ground muna jingkah lam nidan 9 masang ngeiya lhungkim cheh ding uvin jong ana hetsah tauve. Council of Higher Secondary Education Manipur, COHSEM 2025 examination result chu tuni lhah lam nidan 3 le minute 49 vel chun ana sodoh tauve. Examination ana bol student 28,909 ho lah a student 27,195 ana pass uvin, pass percentage chu 94% ana lhung e. Science stream topper chu Riya Khwairakpam, Comet School a kon ahin, marks 490 ana mu ahi. Chule arts stream a topper chu Keisham Hannah Devi ahin, Enlightened Knowledge Higher Secondary School a kon ahin, marks 479 ana mu jouve. Chule commerce stream a Varepam Lydia Devi, TG Higher Secondary School a kon ahin, amanu chun marks 463 ana mu jouve. Jammu and Kashmir State sung Pahalgam muna Muslim terrorist hon milham mi 27 akaplih nung uvin, India le Pakistan kikah a boina asang lheh jeng tai. Line of Control, LOC vel a in jong Pakistan Army hon Indian Army ho umna camp ho chu mun phabep ana kap uvin, Indian Army hon jong ana lethuh uve. Pahalgam thilsoh toh kisai chun government in all party meeting ana kouvin, opposition party ho jousen jong mi phalou ho lethuhna dinga government in abol ho jouseu chu atosot cheh dingu ahidan thu ho ana phongdoh uve. India in kum sot tah a pat a Pakistan te chu India lui dunga long tui ho ana hop jing kei u ahin, chuche thu a kinoptona ana umsa Water Treaty chu India in aladoh tauve. Pakistani military a kona mi thum ho, Pakistan High Commission a um ho chu India government in anodoh tauvin, chule Pakistan High Commission a um staff ho agoma mi 55 ho chu asuhlhompi uvin, mi 30 ahisah tauve. Pakistan mi ho India gamsunga avale diu chu India in aphal tapouvin, chule South Asian Association for Regional Cooperation, SAARC noiya visa panglouva chele vale theina dinga kilolna ana umsa chu India in Pakistan mi ho apompeh tapouvin, chuche SAARC noiya visa kingaidamna a India gamsunga um Pakistan mi hon nidan 48 sunga India gamsung adalhah diu ahi tin India government in thu ana pe tauve. India in gamgi lah ho jong akhahchah tauve. Indian Army ho le J&K Police ho toh Muslim terrorist ho chu J&K gamsung Bandipora muna ana kikapto kit uvin, security force ho mi ni ana kitongkha uve. Muslim terrorist ho akitohkhah u le akitohkhah lou ho thuchen ima vang het ahipoi. Jammu and Kashmir gamsung Pahalgam thilsoh jeh a India in Pakistan chunga gahna phabep abol nung uvin, Pakistan in jong thuphon ahin bol uvin, Indian Airlines ho, India te vanleng hon Pakistan gamsung, Pakistan te vanchung lah ho ahopa diu chu aphalpeh tapouve. North India a kona lengdoh ho Indian Airlines hon Pakistan gamsung aho thei talou ding jeh uvin, mun saotah avel kol dingu ahitan. Chuti hijeh chun vanleng touman ho, airlines fare ho jong khanglheh jeng dingin akisei e. Africa continent sunga um Benin gamsunga thingnoimi hon government sepai ho abulu nauva chun, government sepai ho mi 54 in thina ana toh uve. Chuche Muslim thingnoimi ho, Benin sepai ho bulu ho chu Group of the Support of Islam, GSIM ahilouleh JNIM kiti Muslim thingnoimi ho ahiuve. Chuche Muslim thingnoimi ho chu Al Qaeda ho branch khat ahi kit uve. Chuche thingnoimi hon aseinauva chun, Benin sepai ho mi 70 kathat uve tin ana phongdoh uve. Achesa January lha sung jong chun, chuche Muslim thingnoimi ho chun Benin sepai ho mi 28 ana thadoh sau ahitai. United People's Liberation Front, UPLF hon, janhi April nisim 24 nikho chun, demna thuphon khat ahin sodoh uvin. Achesa April nisim 17 nikho chun, Pu Mangboi Kipgen, Pastor KBC Gambih number 7 chunga, melhetlou kivaipohna nei khon, hunama sum demand abol u chu, UPLF organization in phamo asah nau thu ho ana phongdoh tauve. Chuche UPLF hon aseinauva chun, koi organization hijeng jongle, houna tong ho le, meithai chaga ho koma, hitobang deiumlou tah ho hi, inam sung uva koiman abol kit talou ding ahi tin jong ana phongdoh uve. Chule houna tong ho chunga lungthim se gel a, tohgon phalou gong ho le, demand hin bol akihetdoh ahile, UPLF in achunga gotna kipe ding ahi tin jong aphongdoh uve. Thusoh hichan hin kichai tai, thusoh ngai ho jouse nabonchauvin mangpha.